Мэҥэ Хаҥалас улууһугар сүрбэ сэттэ сыл анараа өттүгэр инбэлииттэр обществолара тэриллибитэ. 2003 сылтан общество үлэтэ тупсан, улууска доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо нэһилиэктэринэн биир ситимнээхтик үлэлиир араас хабааннаах үгүс тэрээһини ыытар. Ол курдук Улуу Кыайыы 70 сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн Нөөрүктээйигэ улуустааҕы военнай-патриотическай ырыа күрэҕэ ыытылынна. Военнай-патриотическай ырыа күрэҕин кыттыылаахтара бииртэн биир тахсан хатыласпат ырыалары толорон дьүүллүүр сүбэни уонна көрөөччүлэри сөхтөрдүлэр. Павловскай кулуубун сыанатыгар авторскай, олохтоох мелодистар, нууччалыы сэрии кэминээҕи ырыалар ылланан дохсун ытыс тыаһа хас биирдии толорооччуну долгутта. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар доруобуйаларынан хааччахтаммыт дьону баҕа өттүлэринэн түмэр общество сыл ахсын ыйга иккиттэн итэҕэһэ суох араас таһымнаах культурнай, спортивнай онтон да атын тэрээһиннэри ыытар. Биһиги инбэлииттэрбит атын дьону кытта тэбис-тэҥҥэ олорор, үлэлиир уонна сайдар толору кыаҕы ылан билигин үрдээх үчүгэйдик уопсайынан бэйэлэрин инники олохторун көрүнэ олороллор диэн сыаналыыбыт. Дьиэҕэ олорор үксүн аҥардас пенсияҕа иитиллэр дьоҥҥо сүрүн кыһалҕанан транспорынан хааччыллыы боппуруоһа буолар. Бүгүҥҥү ырыа күрэҕэр Павловскайга аҕыс нэһилиэктэн 30 кыттааччы кэлбит эбит буоллаҕына, манна нэһилиэктэр дьаһалталарын, онтон сорохторго биирдиилээн да дьон өйөбүллэрэ көстөр. Транспорт баар буоллаҕына Бу общество чилиэттэрэ сүрдээх активнайдар, сүрдээх талааннаахтар уонна баҕалаахтар. Онтон маннык арааһынай мероприятие буолара наһаа үчүгэй. Онтон онтон дальше маннык үлэлээтиннэр диэхпин баҕарабын. Олох үлэ үөһүгэр сылдьан дьон эмискэ доруобуйалара энчириир түбэлтэтэ баар суол. Ырыа күрэҕэр Төҥүлүттэн кытта кэлбит хапсаҕайдьыт, 2005 сыллаахха Майаҕа ыытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар Үскэл шоу кыайыылааҕынан буолбут Петр Петрович Борисов санаатын үллэстэр. Мин саһаан тоҥору 40 сыл массыына уруулун эрийэн кэлбит киһибин. Уонна оттон бу 5 сыллааҕыта атахпын өлөрөммүн, иэччэхпин өлөрөммүн, бу протез буолан бараммын инбиликкэ таһаарбыттарыгар хайдах эрэ кыбыста санаабытым. Төҥүлүө кэлэн бараммын биир аргы туоха билис биэкэ киллэрбиттэн иһин ыҥырбыттара, онно кэлэн бараммын сэргэхсийэммин хайдах эрэ бу наһаа оннук инбэлиит курдук санаммакка Балары кытта уопсай тылы булан, бары, бары бииргэ үрдээх тэрээһиннэрэ үчүгэй баҕайы. Военнай-патриотическай ырыа күрэҕин түмүгүнэн бастыҥ толорооччуларга дипломнар уонна бириистэр инвалидтар обществоларын аатыттан туруоруллан хаһаайыттарын буллулар. Екатерина Ефремова, Николай Афанасьев, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.